Malawi Brief. Ndi nthawi ya nkhani masana pa ZBS lero pa 15 December 2025. SMCP ya Richard Chimwendo Banda ndi a Jesse Kabwira pamodzi ndi yemwe anali running mate wa chipanichi pa chisankho cha chaka chino Avetumbiko Mumba akuyembekezeka kuonekera ku bwalo la milandu lero. Atatuwa omwe awamanga kumapeto kwa sabata yathayi akuyembekezeka kukamvanso zifukwa zomwe awamangira ndi kupempha belo. Achimwendo Banda ndi Amumba akhala ali m'manja mwa apolisi kuchokera lachisanu pamene akabwira agona m'manja mwa apolisi usiku umodzi. Nzaulimi unduna zaulimi wati anthu pafupifupi 330,000 ndi omwe akwanitsa kugula zipangizo zaulimi zotsika mtengo pansi pa ndondomeko ya FSIP m'malo mwa anthu 1.1 miliyoni chikhazikitsireni ndondomekoyi kumayambiriro kwa mwezi watha. Yemwe akuyendetsa ntchitoyi mu undunawo a Justin Kagona watsimikiza za nkhaniyi, koma katswiri pa nkhani za ulimi a Gresham Kamnyamata wati chiwerengero ndi chochepa kwambiri ndipo wapempha boma kuti liyike zipangizo zokwanira pa msika ndi cholinga choti alimi ovutika akwanitse kugula nthawi yabwino. Tili ndi ripoti lomwe alemba Henderson Charles Msusa. Yemwe akuyendetsa ntchitoyi mu undunawo a Justin Kagona ati yemwe alimiwa 195,713 ndi amayi omwe 132,741 ndi abambo, koma alimene panchisi boma adandaula kuti mavenda ndi omwe akukhala ndi danga lalikulu pogula zipangizozi. Poyankhapo pa izi Akagona alangiza alimiwa kuti azidziwitsa undunawo kapena apolisi za nkhaniyi. Iwo awonjezeranso kuti pakadali pano undunawo ukuyembekezeka kuti ufikire nthambi yothana ndi ziphuphu komanso katangale mdziko muno ya SCB pofuna kuona momwe angathanirane ndi ntchitidwewu. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ulimi a Gresham Kamnyamata apempha adindo kuti aonetsetse kuti zipangizozi zafika madonsa a mdziko muno ndi cholinga choti alimi akwanitse kugula nthawi yabwino. Alimi ochepa okha ndi amene alandira. Izi zikudandaulitsa chifukwa chakuti pano pamonga mukuona ni nthawi ya mvula imene alimi akuyenera atakhala atapeza fertilizer ndi zina zonse zoyenereza kuti akale komanso akathire ku mbewu zawo. Akapanda kupanga chimenecho ndizodziwikiratu kunena kuti alimi akhoza kukolola zochepa. Ndondomeko ya chaka chinoyi ikuyembekezeka kupindulira alimi okwana 1.1 miliyoni. Pakadali pano nduna ya zachitetezo Chimwemwe Chipungu yati kugwira ntchito bwino kwa fetereza wa madzi wa nano kuli ndi kuthekera kothetsa njala mdziko lino, zomwe ati ndi zabwino atamuphatikiza pa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya FSIP. Achipungu alankhula izi dzulo ku tawuni ya Luchenza atakhazikitsa ntchito ya Nano Grow Food Security ya 40 million kwacha. Tinayankhula ndi Achipungu. Ena sana kule kwa fisi ndio kile kana kadibu na karanja ile ngadi mtu naona kichukua tueleza mene amena kwa 85,000 malai kwaja nda basi ambo kujisisa mene alepera bana ubina kuti kuna ngadi kuti kati atagwire bwino boma ifisa mene wa matsi ndokumutsi sanje bonse kuli amalawi wonse kusangakhala no kuchenza boka akule fertilizer mochipa ndengo ukandiza kuja Nkulu za malonda ku Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi ya Ali Chiwoko wavumeleza kuti fertilizayo ndi wabwino. Nano ndi fertilizer wa madzi amene ali approved ndi aunduna wa za malimidwe, ndipo fertilizer amene ndi wa high quality ali ndi 40% nitrogen, 20% nitrogen, and ndi woti alimi ndithu amukhulupirire ifenso a smallholder tikumkhulupirira kuti abweretsa zokolola zambiri za alimi ndiponso abweretsa chonde munthaka. Nzaumoyo ophunzira chaka chomaliza aphunziro la pharmacy pa Kamuzu University of Health Sciences alonjeza kulimbikitsa chisamaliro cha odwala akayamba kugwira ntchito. Oyimira ophunzira wa Cynthia Mgoli wanena izi dzulo mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano omwe ophunzira anakonza kuti aonetse zomwe aphunzira
Pakadali pano mneneri wa bungwe la Pharmacy Medicines Regulatory Authority a Joseph Josiah yemwe anachita nawo msonkhano walimbikitsa gululi kuti lionetsetse kuti likutsatira malamulo onse a ntchitoyi. Kasimu Aubi walemba ripotili. Yemwe amayimira ophunzira omwe amaphunzira phunziro lokhudza mankhwala ku Kamuzu University of Health Sciences Cynthia Mgoli wati akukhulupirira kuti aphunzitsidwa mokwanira komanso moyenera zokhudza kaperekedwe ka mankhwala kwa odwala, ndipo aonesetsa kuti akakayamba kugwira ntchito akugwira ntchito moyika chidwi maka pa odwala. Mgoli wati mwazina aphunzira kuti ntchito yopereka mankhwala kwa odwala siyongokhudza kungopereka mankhwala chabe, komanso kuwunikira odwalawa mmene mankhwala amagwirira ntchito komanso mmene angawagwirisire ntchito kuti asakhale chiphinjo ku moyo wawo. Bright Chiteyeye ndi mmodzi mwa ophunzira omwe anachita nawo msonkhanowu. Ati okhutira kwambiri komanso oyembekeza mmene tingagwire ntchito kunjaku kulengera ndi mmene tinasulidwira ngati imodzi mwa njira zimenezi ndi mmene timakhala ndi zochitika ngati zimenezi kungofuna kuonetsetsa kuti kumana ndi azathu ena komanso ena amene agwira ntchito kunjaku kuti mmene zikukhalira ndi kukonzekera kuti tione kuti tikagwira ntchito bwanji kunjaku. Associate Professor Felix Khuluza omwe ndi mkulu wa nthambi yomwe imaona za phunziro lokhudza mankhwala ku KUHES anati ali ndi chikhulupiriro kuti ophunzirawa alandira luso loyenera lomwe likawathandize kugwira ntchito mopindulira dziko lino. Chimwe chati chokuti iwowa ndi madokotala ndi manesi ndi anthu akagwirana manja pofuna kuti patient wathu ulowodwala wathu akafika pa chipatala paja athe kulandira chithandizo choyenerera kuti azichokako atachira. Mneneri wa nthambi yoona za mankhwala mdziko lino ya Pharmacy Medicines Regulatory Authority a Joseph Josiah anapempha ophunzirawa kuti aonesetse kuti akayamba ntchito azizagwira ntchito motsatira malamulo a ntchito yawo, kuphatikizapo kupewa mchitidwe oba mankhwala. Chiyembekezo chathu nchonena kuti akagwira ntchito yawo mwaukadaulo monga momwe aphunzitsidwira, komanso akagwira ntchito yawo motsatira malamulo amene amatsogolera ntchito yawo ngati anthu a pharmacy. Anthu ena mdziko lino maka omwe amagwira ntchito ku nthambi yosunga ndi kupereka mankhwala kwa odwala akhala akupezeka ndi milandu yokhudza kuba mankhwala maka mzipatala zaboma. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasimu Aubi. Tidakali pa nkhani za umoyo, akuluakulu pa chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe ati akulandira amayi pafupifupi 35 pa mwezi ofuna thandizo la kansa ya khomo la chiberekero. Mmodzi wa madotolo a chipatala cha Mtisunge cha Ng'ombe wati chiwerengero chinchokwera ndipo pali amayi ambiri omwe akudikira operation ya nthendayi. Iwo anena izi dzulo madotolo atamaliza kuchita operation ena mwa amayi omwe anali ndi nthendayi ku msasa wapadera umene anaukhazikitsa kwa Sabata pa chipatalacho. Winston Kaimira ali ndi zambiri mulipotili. Kuchokera lolemba madotolo akhala akuchita operation ya amayi omwe ali ndi kansa ya khomo la chiberekero yomwe angoyamba kumene pa ntchito yapadera yomwe ayigwira pa chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalacho Mtisunge cha Ng'ombe wati ntchitoyi inadza atazindikira kuti chipatalachi chikulandira amayi ochuluka ofunika operation iyi. Iwo ati pa mwezi amayi 35 omwe ali ndi kansa ya khomo la chiberekero akumafika pa chipatalacho kukafuna thandizo. Nthawi zina mapezeka kuti akudikirira ndi 2 miyezi 4 mpaka 6 asanapangidwe ma operation amene wawa. Ndipo kudikirirako imakhala kuti vuto lija likukulira kulirabe kuti by the time nthawi yawo kwana kuti apangidwe operation icho umatauza pezeka kuti nthenda ija yakulaso kwambiri kuti operation singatheke. Dr. Lamek Chinula omwe anatsogolera ntchitoyi alimbikitsa amayi kuti adzipita kukayezetsa ku chipatala kuti adziwe mwansanga ngati ali ndi nthendayi. Smith Chipapa omwe ndi mkulu wa bungwe la Baylor Foundation Malawi ati bungwelo linagwirizana ndi chipatalachi pa ntchitoyi pozindikira kufunika kwakuti amayiwa alandire thandizo loyenera msanga. Azimayi amene ali ndi zaka za 25 to 49 tikumawunika ngati ali ndi tizipere timene tili ndi kuthekera kosanduka kansa ngati sangathandizidwe. Patolanso aposo kwa iwo amene mwina anachedwa kansa yachitika kale naponso tikumalowererapo kuti tiathandize kuti akalandire chithandizo choyenera. Bungwe la Baylor Foundation Malawi likugwira ntchito ku Area 25 ku Lilongwe yomwe cholinga chake ndi kupewa nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero.
Jericho Lutheran mdziko lino wadandaula zakuchuluka kwa nkhanza zochitira amayi ndi ana ngakhale magulu ambiri akuyesetsa kuthetsa izi. Mtsogoleri wa mpingo Bishop Joseph Vumbwe wanena izi kumangochi ngati mbali imodzi yokumbukira masiku 16 othandiza kulimbana ndi nkhanza pomwe amapereka ku khonsolo kalata ya madandaulo okhudza kuchuluka kwa nkhanzazi m'bomali. Mmodzi mwa akuluakulu mu ofesi yona za chisamaliro cha anthu m'bomali a Laston Chikopa wavomereza kuti nkhanzazi zikuchulukira koma wati ofesi ikuchitapo kanthu kuti mchitidwewu uthe. Zambiri mulipoti ili limene walemba Western Guta. Bishop Joseph Vumbwe wati amayi ndi ana m'boma la Mangochi akupitirira ochitiridwa nkhanza ndipo wapempha magulu osiyanasiyana kuti agwirane manja pothetsa nkhanzazi. Iwo ati pomwe nkhanza zotere zikuchepa m'mayiko ena ndi pomwe mdziko lino zikuchulukirachulukira zomwe ati uwu si umunthu komanso sichikhalidwe cha Chimalawi. Malawi pena tumachitira nkhanza akunyumba kwathu, tumachitira nkhanza makolo athu, amayi athu, koma choopsa kwambiri nkuti tumachitira nkhanza ana achisungwana, ena owapeza m'manyumbamo, ena obadwa kumene. Pena timamva chisoni ifeyo kumva kuti mwana wa zaka zitatu wagwiriridwa kwaso pomwe pamene waphedwa. Mmodzi mwa akuluakulu mu ofesi ya zachisamaliro cha anthu m'bomali a Laston Chikopa wavomereza kuti izi zofunika mgwirizano wa magulu osiyanasiyana ophunzitsa anthu powonjezera zomwe ofesi yawo ikuchita kale pochepetsa chiwerengero chomwe ati chikutsika panopa. Tenga amene ngati boma kudzera mu nduna ona zakusiyana pakati pa amayi ndi abambo umene tikufalitsa olimbikitsa anthu kuti koma azipewa khalidwe khazali kwathunthu. Utenga omwewo akanikanso anzathu azilembeze ndiye kuti tili ndi chikhulupiriro chopitirira kunena kuti utengawo ukafikira ndithu nzika za dziko lino, nzika za boma lathu la Mangochi. Chaka ndi chaka mpingo wa Evangelical Lutheran umapereka kalata zotere ku ofesi zosiyanasiyana m'nyengo ya masiku 16 amenewa ngati mbali imodzi yodziwitsa komanso kulimbikitsa chitetezo cha amayi ndi ana ku nkhanza. Mtsogoleri wa osewera golf ku Zomba Gincana Club Paul Castigo ndi Azita Rodrigue wa Kulimbi Country Club ndi akatswiri a NBS Bank Winner of Winners Golf Tournament magulu amuna ndi akazi chaka chino. Anyakoko Msona ndi wapambananso mu gulu la akuluakulu mu mpikisano omwe mwambo wake wopereka mphoto wachitika ku Limbi Country Club mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu ku NBS Victoria Chanza watsindikanso kudzipereka kwa bankiyo popitiriza kuthandiza masewero a golf. Kasimu Aubi walemba ripotili. Ngakhale anasewera mu nyengo ya mvula, kapteni wa Zomba Gincana Club Paul Castigo anapambana mu mpikisano wa golf mgawo la abambo, komanso Azita Rodrigue akulimbe Country Club anapambana mgulu la akazi, ndipo mpikisanowu inakonza ndi banki ya NBS. Castigo komanso Rodrigue anati kupambana kwawo kunadza kamba koyika chidwi komanso kulimbikira pa masewerowa. Ndizokoma kwambiri, ndizosangalatsa chifukwa choti ndi gulu mene mukuonera tinali kwambiri 140 iwe ndikuwina kukhala number 1 ndikuchoka ndi 800,000. It's something beautiful. Ndizosangalatsa kwambiri. Ndikuchimva bwino komanso ndinosangalala chifukwa chona zokuti ndawina zinthu zokuti sinimayembekezera and also front 9 yanga sinali bwino. Amadalo Matabwa komanso Aulemu Luhanga nawonso analandira mphoto kamba kopambana mu ligi ya mpikisanowu mugawo la amuna komanso la akazi. Mmodzi mwa akuluakulu ku NBS Bank a Victoria Chanza anati banki idakali ndi chidwi chopitiriza kuthandiza masewero a golf ponena kuti ngodya zomwe golf imatsatira zimafanana ndi ngodya zomwe banki imatsatira. Ndilosangalala chifukwa choti lero tapezano munthu amene wapambana pa matournament onsewa amene tinali nawo masiku apitawa. Ifeyo ngati banki tipitirirabe kuthandiza sport imene ya golf chifukwa choti zikhulupiriro zimene a golf amakhala nazo ndi chikhulupirironso chimene ifeyo ndi masomphenya athu amene timakhala nawo ngati banki zimafanana. Mpikisanowu unachitika ngati mwambo otsekera season ya golf ku Limbe Country Club chaka chino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Tidakalipa za masewero bodzulo boma la Nkarabe lachiritsa masewero achisodzera osambira kuthamanga ndi kuchova njinga osapumira. Mkulu wa ofesi ya za masewero mbomali ya Shadrack Chiundiza
wati masewerowa omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa achinyamata chisodzera kutengapo gawo analimbikitsa achinyamatawa kuyikapo mtima kuti adzathe kudzapikisana m'masewero ku maiko akunja. Mulembi wamkulu wa masewerowa mchigawo chakumpoto a Drackson Maloya wati ndi okhutira ndi momwe achinyamatawa anasewerera masewerowa. Nobert Mzembe ali ndi ripoti ili. Mlembi wamkulu wa masewerowa ku chigawo chakumpoto a Drackson Maloya watsimikizira osewerawa kuti cholinga chawo ndi kuonetsetsa kuti masewero osambira kuthamanga ndi kuchova njinga mosapumira akhazikike mdziko lino ngati masewero ena aliwonse. Taona kulimbikira kwa amene anatenga nawo gawo masewera amenewa komanso malo amene tinachitira mpikisano umenewu kuno kunyanja zaoneka bwino mmene zimayenera kukhalira because mwina kwanza tukwazungu amagwiritsa ntchito ma swimming pool atali koma kwathu kunoko ndi fresh water lake Malawi imene tinaona kuti igwiritse ntchito kuganiza zinthu zingapo zofuna kumutengera Malawi kumene anthu akuyenera kudziwa kuti triathlon itakuchitika kuchigawo chakumpoto kumene tapangiramo komanso dziko lapansi ladziwa kuti kuno tikuchita nawo masewero amene. Mkulu wa ofisi ya za masewero mboma la Nkatabeya Shadrack Chiwundiza wati masewerowa omwe otengapo gawo amasambira kuthamanga kenako kuchova njinga mosapumira ndi cholinga chofuna kutukula masewerowa mdziko lino anali chilimbikitso kwa achinyamata achisozera kuti alimbikire mkuzatengapo gawo pa masewerowa m'mayiko ena. Zikutipasa chidwi kwambiri kuti tionjezere mapulani ochuluka kuona kuti lusumeka liona kuti tili nawo kuno Nkatabeya tilitenge kulipitisa pasogolo kuti mina ipe ni dziko la Malawi lisukupindula nawo. Yemwe adapambana anzake onse pa masewerowa Adam Banda wa zaka 15 yemwe amaphunzira ku skulu ya primary ya Chikale Mbomale mstandard 7 wayamikira aphunzitsi ake a masewerowa wompatsa ukaswiri zomwe ati zikumpatsa chilimbikitso kuti adzathe kupikisana nawo pa mpikisano ya m'mayiko ena. Apanso ndiye pamapeto pa nkhani